Hai, welcome back in my channel. Jadi yang pertama kali sini aku meminta maaf karena baru update setelah beberapa bulan tidak update. Yang mungkin aku itu update terakhir itu sekitaran 2 bulan yang lalu ya. Jadi aku ada beberapa kesibukan kenapa aku tidak update. Yang pertama aku sibuk kuliah, sibuk mengajar, dan yang ketiga bukan kesibukan, tapi handphone aku rusak. Jadi di sini aku minim peralatan. Sekarang baru update handphone. Doakan saja semoga bisa upgrade lagi channel aku Ahmad dengan alat-alat yang lebih bagus lagi dan menyajikan video-video yang berkualitas. Minta doa aja teman-teman. Jadi untuk subscriber aku yang nungguin dari kemarin, yang nanya dari Mustafa, dari Misdar, dan yang lainnya, sorry banget di sini baru update sekarang ya karena ada kendala-kendala itu. Jadi pada video kali ini aku mau membahas tentang sound effect. Nah, jadi sound effect itu sendiri adalah sebuah musik atau sebuah suara yang mengiringi sebuah film yang di sini sinematografinya itu bergerak atau melakukan sesuatu. Jadi diiringi menggunakan sound effect, berbeda dengan background. Kalau background itu adalah soundtrack dari suasana, sedangkan sound effect itu adalah sebuah pergerakan dari sang sinematografi itu sendiri. Nah, bisa kalian ketahui contoh dari sound effect itu seperti ini. Nah, seperti itu contohnya sound effect ya. Kemudian tidak usah lama-lama lagi, tapi sebelum lanjut ke video, di sini kalian bisa klik tombol subscribe di bawah, nyalakan loncengnya, dan like, comment, share sebanyak-banyaknya biar kita sama-sama tahu perkembangan dari channel aku Ahmad dan kita saling-saling berbagi-bagi ilmu lah di sini. Oke, kita langsung saja ke videonya, ini dia. Boom. Nah, jadi itu dia contoh dari pembuatan sound effect itu sendiri. Jadi untuk sebuah pekerjaan kalau tidak konsisten kita tidak akan pernah terjadi, Mas Bro. Jadi itu dia, apalagi di bidang multimedia. Kita itu harus telaten, belum lagi ditentukan oleh waktu, jam tayang, dan lain sebagainya untuk membuat sebuah film, untuk dijadikan hiburan bagi kalian-kalian. Jadi sebuah pekerjaan itu memang ada risikonya masing-masing, ada tantangannya masing. Kalau di sini kita membahas lagi tentang multimedia, itu masih banyak yang perlu kita dalami, masih banyak yang harus kita pelajari. Dan di sini kita harus belajar bersama-sama. Jadi mari kita bangun channel ini untuk lebih lagi mendalami apa itu multimedia dan konten-kontennya berkualitas lagi. Dan juga seputar vlog and trick. Jadi jangan lupa untuk subscribe sebanyak-banyaknya dan like untuk video ini. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. See you next time and goodbye.